Nah, hari ini saya dan teman-temanku explore lagi ke laut. Wah, tiba-tiba di sini anginnya kencang ya teman-teman. Nah, karena anginnya kencang, kita berteduh dulu. Nah, ini dia hasil tapangan kami. Nah, kita berteduh di pulau dulu ya teman-teman. Nah, ini yang namanya Pulau Penampiang. Persis di belakangnya Pulau Batoa. Nah, kita menepi dulu di pulau karena kita mau bakar kerannya temannya teman-teman. Nah, di sini apinya sudah menyala. Wah, menyala bangku.